Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau maʻu ke mau fanongo ai ki he leʻo ʻo e ʻAfiona hono fakaongo mai e Tohi Tapu. Kole ke ke ʻaloʻofa muʻa ʻe ʻAfiona, tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, fakamolū homau ngaahi loto maka. Pea lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni koeʻuhi ke mau lava ʻo tuku ange ki he Tohi Tapu, ke ne fakahinohino kimautolu e ngaahi meʻa ke mau tui ki ai mo e ngaahi meʻa ke mau moʻui ʻaki. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻohake atu pē mei he fale ni kae ʻatā mo au, Maʻafu Palu, fakahoko atu ʻetau polokalama haafe houa ko eni pea mo e kāinga lotu Tohi Tapu. Pea talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, mou faʻa meʻa mai ki heʻetau polokalama ko eni mo e fakatauange ʻoku tau maʻu ai pē ha fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. Koeʻuhi ko ʻene ʻofa ʻoku fai kiate kitautolu. Tau ʻilo mei he folofola, ko ʻene ngāue kotoa pē ʻoku ne fai ʻofa. Pea ʻoku lave ʻene fai fakaʻatuʻi ki heʻene ngāue kotoa pē. Pea ko ia ʻoku ʻikai ke tau faʻa lāunga ʻi ha meʻa, koeʻuhi ʻoku tau ʻilo e ʻofa hotau ʻOtua kiate kitautolu. ʻOku ou lave hifo he uike ni ko e taha e ngaahi meʻa lalahi ʻo e fonua, ko e fakaʻilongaʻi e taʻu 75 ʻa e Taʻahine Pilinisesi Pule, Sālote Mafileʻo Pilolevu, pea pehē ki he tama ko ʻOnopō Tuita. Pea ʻoku ʻi ai e talamonū e polokalama ko eni ki he Taʻahine, kae mālō Tuita, ʻi he hokosia e taʻu 75 ʻo e Taʻahine Pilinisesi, pea mo e taʻu ʻe 50 ʻo ʻena nofo mali. Kae kehe, ʻoku ou fakaʻamu ke u lea ʻi he polokalama ko eni, ke tuʻu pē lā mo e poupou, ke fakatokanga pē kitautolu ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai e kau fakaleiti ʻi hotau fonua. Mahalo pē naʻe toki ʻosi ʻenau kātoanga. ʻOku ou ongoʻi ʻoku ʻalu pē taimi mo e hangē ʻoku fakalalahi ʻa e kātoangaʻi ko eni meʻa ʻoku faʻa ui ko e filimisi e kau fakaleiti. Pea ko ʻene fakalalahi ʻoku hangē kiate au ʻoku ʻalu ke fakatatau e filimisi ko eni e kau fakaleiti ki he kātoanga ko eni ʻoku ui ko e Mardi Gras, ʻa eni ʻoku fai ʻi Nuʻusila ni mo e ngaahi feituʻu, fakamolemole, ʻi ʻAositelēlia ni mo Nuʻusila, ʻoku ʻi ai pē ʻenau Mardi Gras. Ko e ngaahi fonua ko eni Uēsite, ʻoku ʻi ai e Mardi Gras, ʻa ia ko e kātoangaʻi ia ʻo e kau fakaleiti, pe ko e laka ia maʻa e kau fakasōtoma. Ko hono moʻoni ia, ko hono ʻai moʻoni ia, meʻa neongo ʻoku ʻikai ke nau ui pehē ʻenautolu. Ka ko hono kātoangaʻi ia ʻo e faʻahinga tōʻonga moʻui ko ia. Tōʻonga moʻui ko ē ʻoku tau ui ʻe tautolu ʻi Tonga ko e kau fakaleiti. Pea ʻoku ou tui ʻoku tonu pē ke fakatokanga kitautolu ki he mou meʻa foki. Ko hono moʻoni ko e ʻulungaanga ko ē ʻo e fakasōtoma. ʻOku taau pē ke fakatokanga kitautolu kotoa pē ki ai ʻo kau ai pē mo e kau fakaleiti. Koeʻuhi he ko e meʻa naʻe fakaʻauha ai ʻa e kolo ko ē ko Sōtoma, Komola, mo e ngaahi kolo kehe. Tau ʻilo mei he Tohi Tapu naʻe ʻikai ko Sōtoma, Komola pē ka naʻe ʻi ai mo e ngaahi kolo kehe. Naʻe fakaʻauha pē ʻoku mahuʻinga ʻaupito pē ke kei fakaongo atu pē ʻa e leʻo ʻo e konisēnisi fakalaumālie ko ē ʻo hotau fonua. Ke fakatokanga kitautolu, ko e tuʻu pē lā mo e poupou. Telia naʻa ʻiloange, kae kau hotau fonua he faʻahinga fakaʻauha ko ia ʻo fakaloloma ʻene hoko ʻa ia naʻe ʻinasi ai ʻa e fonua ko ia. Ko e ʻoku ou lave ki he hisitōlia nounou pē ʻa e kau fakaleiti. Naʻa tau tupu hake kotoa pē tautolu mo e kau fakaleiti, pea ko e tokolahi ʻo kinautolu ia ko hotau ngaahi fāmili pē ʻo tautolu. ʻOku ou manatuʻi lelei pē au ʻi heʻeku kei siʻi faʻa fakahua ʻaki ʻa Sione ʻOto. Ko e hangē kiate au ko e fakaleiti ʻiloa taha ia ʻo e ʻaho ko ē. Pea naʻa ku laveʻi, naʻe nofo ʻia Cecil Cocker, mo hono mali ʻa Sione ʻOto. Koeʻuhi he naʻe ko e tangata kuki ia ʻa e mātuʻa. Mahino ʻaupito pē ko e faiva ia ʻo Sione ʻOto. Pea naʻe pehē ʻa e tokolahi ʻo e kau fakaleiti ʻaho ko ia. Naʻa tau fiefia pē kitautolu, koeʻuhi ko ʻenau ō mai mo ʻenau nō poto he kuki, nō mai tokoni. Tau ngaahi meʻa hangē ko e fakaafe, pe ko e ngaahi meʻa pehē, naʻa nau faʻa ō mai ki ai ʻo kau ai mo kitautolu. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻalu ki he ʻaho ni, kamata ke kehe ʻa e tūkunga. Pea ko e ʻuhinga ia e polokalama ko eni, fakaʻamu pē ke fakatokanga kitautolu kotoa pē ki ai, koeʻuhi he ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻa ʻoku liliu kehe ʻi he ʻaho ni mei he ʻaho ko ia, he kuonga ko Sione ʻOto. Kae kehe, ko e pē foki kau fakaleiti ʻiloa ʻaupito ia ʻi kolo, ʻa ia ko ʻAmini, ʻAmini Fakaleiti. ʻOku ou fiefia pē ʻAmini, ʻoku ou sio pē, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku vala fakafefine ko ʻAmini pe ʻikai, mahalo pē naʻa ku ʻi ai. Ka ʻoku ou sio maʻu pē kia ʻAmini, ʻoku kei vala fakatangata pē ia, pea ʻoku ou fiefia pē au, ʻoku ʻilo e taha kotoa ia ʻAmini. Tuku kehe ange Soui foki ia. Soui ia ko e taha ia ʻo e ngaahi kupu ʻo e fāmili. Ka ʻoku ou laveʻi, ko e taha e ngaahi meʻa ko ē ʻoku kamata ke mahino ai kiate kitautolu, ʻoku ʻalu e tūkunga ko ē ʻo e fakaleiti ʻi Tonga ki he tūkunga kehe. Naʻe maʻu foki ʻe Soui ia ʻa e fefine ʻo e taʻu ʻi Tonga, mahalo ko e taʻu 2010 tupu ē. Pea naʻa ku ongoʻi ʻaupito, ʻaupito e meʻa ko ia. Ko e ʻuhinga he tau ʻilo kotoa pē tautolu ko Soui, ʻOku ʻikai ko ha fefine ia. Ko e Falaite ʻoku ʻikai ko e fefine ia. Mahino pē tautolu ko e kau tangata ʻoku nau fakafafine. Ka ko e hangē, ko e mahino ko ē kia tautolu he hangē kuo afe pehē hotau fonua ki he faʻahinga meʻa ko ia, faʻahinga meʻa fakamāmani lahi ko ia. Pea ʻoku ou ongoʻi ʻoku totonu pē ke fakatokanga tautolu. ʻAlu au ki he tuʻunga ʻi he taimi ni ko e ʻaho ni. ʻOku sio ko ē ki he vala fakafefine ko ē ʻa e kau Falaite. Pea mahino leva kiate au ia, ko e kau fakafafine ko eni. Ko e kau fakafafine ʻoku nau fiemaʻu ʻe nautolu ha tangata. Ko e ʻuhi ʻoku nau hanga ʻe nautolu ʻo fakafōtunga mai kinautolu ko e kau fefine. Neongo ko e fuʻu kau tangata kinautolu, mahino ʻaupito pē. ʻA ia, ko ʻeku ʻuhinga, tapu ange mo e, ʻoku kiʻi mahino, ʻoku kiʻi manako tangata kau Falaite ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku ʻasi mai mei he, hangē ko e faʻahinga meʻa ko ē naʻe hoko ko eni ʻi he kātoangaʻi ko eni fakafonua e kau Falaite fakasōtoma. Pea ʻoku taau leva ke fakatokanga kitautolu ki ai. Ke ʻoua ʻe ʻai ke ʻalu ʻo aʻu ki ha tūkunga ʻoku tau hangē ko muli, ʻoku kātoangaʻi ʻa e faʻahinga tōʻonga moʻui ko eni ʻi hotau fonua. Neongo, ko e meʻa ʻoku hoko, ʻoku hangē pē kiate au ko ʻenau filimisi ko ē ʻa e kau Falaite he taʻu kotoa pē, ko hono fakaʻilongaʻi, ko hono kātoangaʻi ia ʻenau faʻahinga tōʻonga moʻui. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻoua ʻe ʻai ke ʻalu ʻo lahi ke hangē ko ha meʻa fakafonua. Naʻe hangē ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi he ngaahi fonua ʻi muli ni he Mardi Gras. Ko e lava foki e fonua ʻoku kei tuʻu pē ia. Tuku kehe, pau kuo liliu ia he kau faʻu lao e fonua. Ka ʻoku kei tuʻu pē lao e fonua, ʻoku tapu e fakasōtoma ʻi hotau fonua. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻomai leva ʻa e tūkunga fakalotu ko ē ʻo e faʻahinga tōʻonga moʻui ko eni. Ko hono moʻoni, fai pē polokalama ko eni, ʻoku ou ʻofa pē ki he siʻi kau Falaite. Ko eni ia ko hoku fāmili. Ko eni ia ʻoku ou maheni mo kinautolu. Ka ko e kau Falaite naʻa ku fakamanako he nofo mo nautolu, talanoa mo nautolu, koeʻuhi he te ʻilo kitautolu ʻenau, siʻenau tōʻonga moʻui. Neongo ko hono moʻoni foki, naʻe pē ʻeku ongoʻi ʻoku kiate kinautolu pē fakaʻamu ko ē ke ʻi ai ha tangata. Hangē ko e fakaʻamu ko ē ʻa e tangata ki he fefine, hangē naʻe pehē ʻenau faʻahinga fakakaukau. Kae kehe, ko hono angahala ko ē ʻo e Falaite ʻa eni. Ko ia ʻoku mahino kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke tali ʻe he kau tangata ko eni ia ʻa e ʻOtua ko ē naʻa ne hanga fakatupu kinautolu. Naʻe fakatupu kinautolu ko e kau tangata. Kae kehe, pea ko ʻenau hanga ko ē ʻai ko ē ke nau teunga fakafafine, teunga fakafefine. ʻOku ou ongoʻi ʻoku ʻikai ko ha meʻa ko ē fakafafine, ka teunga fakatangata pē ia. Tui pē hono vala fakatangata. Mahino pē kiate kitautolu. Lea mai ʻoku kiʻi manifi mai hono leʻo ʻona ia, mahino ʻaupito e ngaahi meʻa. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke ʻoua ʻe ʻalu ʻetau meʻa ke hangē ia ʻoku ʻikai ke toe tali ʻe he kau tangata ia ko eni ʻa e meʻa naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua. Naʻe fakatupu kinautolu ʻe he ʻOtua ko e kau tangata. ʻOku ou fakaʻamu pē te nau tali, he ko hono angahala ia ko ē ʻo e fakafafine ʻi he ʻaho ni. ʻA eni ʻalu ko eni ʻo aʻu ke pehē, tau sio atu e kau fakafafine he ʻaho ni. Nau haʻu nautolu ʻoku nau teunga fakafefine mai kinautolu. Ke fakaʻamu pē ke ʻoua. Ko e ngaahi, ko e meʻa ʻoku hoko, mahino kiate kitautolu ʻoku ʻikai ke nau tali ʻa e meʻa naʻe fakatupu. Naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua e tangata mo e fefine. Pea ʻoku ʻikai ke hala e fakatupu ʻa e ʻOtua. He ʻoku ou ongoʻi ko e taha ia e ngaahi meʻa ʻoku tala ko ē ʻi māmani tokua naʻe fehālaaki ia ʻo e fakatupu ʻa e ʻOtua. ʻO tupu ai hangē ko ē ʻoku ʻikai ke meʻa. Ka ko e ʻuhinga au ki ai, ʻoku ou tui au ko e meʻa naʻe hoko ko ē ʻoku tupu ai e fakafafine ʻa e kakai. Ko e ʻikai ke ʻi ʻapi ha tangata ke ne hanga ʻo, ke hoko ko e role model, ke ne hoko ko e tokotaha faʻifaʻitakiʻanga ki he moʻui ʻa e fakatangata. Mahino ko e ʻaho ni ʻoku maumau e ngaahi fāmili ia, pea ʻoku lahi nofo pē e kiʻi fānau tangata ia mo e faʻē pe ko e kui. Pea ʻoku nau sio pē nautolu, meʻa ʻoku nau sio ki ai he ʻaho kotoa pē ko e meʻa fakafefine. Pea ko hono ʻuhinga e fakafafine. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau toki fatu pē ʻe tautolu, ʻoku ʻikai ke fāʻeleʻi mai ha taha ʻo fakafafine. ʻOku toki fatu ia ʻe he hono ʻātakai. He meʻa ko ē ʻoku nofo kau sio ki ai, pea hoko ai ia ko e. ʻA ia ʻoku ou ongoʻi, ko e taha ia e palopalema ʻoku totonu ke fai ki ai e tokanga, ko e lahi e maumau e ngaahi fāmili. Pea ʻoku nofo pē fāmili ʻi ʻapi, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai e tamai ia. Hangē ʻoku femoʻuekina pē tamai ngāue pea haʻu pē ia ʻalu ki he kalapu, pe ko e hā e ngaahi meʻa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano taimi ʻona ia ke ne hanga fakasīpinga ki hono ngaahi foha ʻa e moʻui fakaetangata, ke haʻu ʻo taki ʻenau feiʻumu, nau ō ki ʻuta. Nau hanga hiko e veve, nau hanga fai e fō. He ko e ngaahi ngāue, ʻoku ʻikai ha ngāue, ko e pē ko e ngāue ʻa e tangata, ngāue fefine, mole ke mamaʻo. Ka ʻoku ou ongoʻi pē au ko e meʻa ʻoku hoko, ʻoku hanga ʻe he ʻātakai ʻoku tupu ai ʻa e siʻi tamaiki tangata ko eni, ʻo ngaohi kinautolu ke nau fakafafine. Koeʻuhi he ko e meʻa pē ʻoku nau sio ai. ʻAlu pē taimi ʻoku nau fakaʻofoʻofaʻia pē kinautolu he ngāue fakafafine. Pea mo e ngāue fakafefine, pea nau hoko leva nautolu ko e kau fakafafine. Hono pē hangē tatapa mai e laʻā mei he kau kiʻi momoko heni pea fakafiefia hū mai ki tuʻa taʻu toe he ulo mai e laʻā, ko ia ko e ʻamanaki pē ʻikai te mou fuʻu hanga ʻo fakatokangaʻi. Kae kehe, ko e taha ia e ngaahi meʻa ʻoku ou ʻiloʻi ko e tupu ai ʻa e ʻikai ke tali e tamaiki tangata ko ē, fanauʻi mai pē kinautolu ko e kau tangata. Pea ʻoku ou tui pē au ia, ʻoku nau tuʻu pē nautolu he pongipongi kotoa pē. ʻIlo pē nautolu ko e kau tangata kinautolu. Ka ʻoku nau hanga, ka ʻoku hangē ʻoku nau hanga ʻoku nau afe ʻenau meʻa ki he moʻui fakafefine. ʻA ia ko e ʻuhinga, ko e ʻuhinga ʻoku talanoa ʻaku ia. Kapau ʻoku ke ongoʻi koe ʻoku ke saiʻia he fakafefine, ka ke teunga fakatangata pē koe. Ko hono ʻuhinga eni, ka ʻoku ke vala fakafefine ai, ʻoku mole kiate au ia ho molumalu ko e tangata koe. ʻOku ongoʻi au ʻoku mole molumalu ko ē hoʻo vala fakafefine mai koe ka ko e tangata. ʻOku mahino pē ko e ngaahi meʻa ʻoku taʻofi he Tohi Tapu ke ʻoua ʻe tui e kau tangata e vala fakafefine. Ka ko e ʻaho ni foki ko e meʻa ʻoku fakalotolahiʻi ia pea poupou ki ai ʻa e ʻātakai ko eni fakamāmani lahi ʻaho ni. Tokua ʻoku nau hanga nautolu ia ʻo ʻai e tamaiki tangata ke fakafafine. ʻO ʻai ke pehē ʻo ʻai ʻo kiʻi teunga fakafefine tokua e fanga kiʻi tamaiki tangata ki he ako mo e ngaahi meʻa pehē. Ko e ʻuhinga tokua ke nau ongoʻi ʻoku nōmolo pē ʻa e meʻa ko eni, ʻa e fakafafine. Ka ʻoku ʻikai totonu ke ʻai ke nōmolo. ʻAi pē ke tau ongoʻi ko e kau fakafafine, ʻio, tau fakapapau pē kia nautolu. Ko honau molumalu nautolu ko e kau tangata kinautolu, ka ʻoku nau fakafafine. Pea ʻoku hangē pē ʻoku hoko e meʻa he ʻaho ni ke fakamālohiʻi kitautolu, ke tau lau kinautolu ko e kau fefine. Lolotonga ko ē ʻoku tau ʻilo lelei pē ko e kau tangata. Tau sio ki he fōtunga e sino, kongokonga ko ē hono nima, he mou sio ki, ʻoku ʻosi fakatupu pē ʻe he ʻOtua e tangata, kehe ʻaupito pē ʻulungaanga e ngaahi uoua e tangata, fefeka ange pea lalahi ange ia ʻi he ngaahi uoua ʻo e fefine. Naʻe ʻoku kehekehe pē hotau ngāue. Pea kehekehe hotau ongo fatongia. ʻA ia ʻoku haʻu pē mei ai ki he siasi, ʻa e fakafaikehekeheʻi ko ē, ko e tangata ʻoku totonu ke tuʻu ʻo taki, faifekau, ko e fefine ia ʻoku totonu ke nofo ʻi he akonaki, mo e ngaahi meʻa pē, mo e failotu he fakasāpate, ko e akoʻi kiʻi fānau ʻi ʻapi. ʻOku kehekehe pē ʻa e meʻa, ʻoku ʻikai ngata pē ʻi honau tuʻunga fakaesino, ka ʻoku ʻosi mahino ʻaupito pē hono fakafaikehekeheʻi kinautolu ʻe he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku ou ongoʻi ʻoku mole e molumalu ʻo e kau tangata ko eni heʻenau vala fakafefine. Pea ʻoku nau toe fakamālohiʻi kitautolu ke tau loi. Ke tau ui nautolu ko e kau fefine, lolotonga ko ē ko e fuʻu kau tangata kinautolu. Ko au ia ʻoku ʻikai pē ke u hanga au ia, ʻoku ou ʻilo pē au ia, ʻa e ko e kau tangata, ʻa e kau meʻa ko eni ʻoku fakaleiti. ʻA ia, pea ʻikai ngata ai ka ko e ʻaho ni foki kuo tekeni ia ke nau ō e kau fakafafine ʻo kau he feʻauhi sipoti ko ē ʻa e kakai fefine. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē, fanongo pē ko e basketball ʻoku nau mahu ai. ʻOua te mou ō moutolu ʻo kau he basketball ʻa e kakai fefine mo ʻofa mai kau fakaleiti. He ʻoku mou fuʻu fefeka kimoutolu, fuʻu vave siʻi lavea finemātuʻa fefine hoʻomou ngāue. Mou ō pē moutolu ʻo ʻai haʻamou basketball fakaleiti pē, fakafafine pē ʻa moutolu, ʻa mou tau ai, ka tukuange siʻi basketball ia ʻa e kau fefine, pea tukuange ngaahi feʻauhi ia ko ē ʻa e kakai fefine ke ʻataʻatā. He naʻe ngaohi kimoutolu ʻe he ʻOtua ko e kau tangata. Pea ko e ngaahi nāunau ko ē sino, e ngaahi hormone mo e uoua mo e meʻa ko ia. Te ke kau fakafefine mai pē koe ka ʻoku kei nofo pē ʻū meʻa ia ko ia ʻiate koe, ko e ʻū nāunau ia naʻe fakanaunau ʻaki koe, ko e tangata. Kae kehe, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻoua ʻe aʻu ki ai ʻa e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, fakafafine mo e fakaleiti ʻi Tonga. Sai, ko e taimi ʻoku tau ʻalu ki he Tohi Tapu, ko Sōtoma foki mo Komola. ʻA ia ʻoku totonu ke fakatokanga ai kitautolu. Sēnesi vahe 19 veesi 5, naʻe haʻu e kolo. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito pē ko e taimi ni ko e meʻa ʻoku tau fakatokanga ai kia Tonga, ke ʻoua naʻa ʻalu ʻo aʻu ki he tuʻunga ko ia. Kuo kau kotoa e kolo he faʻahinga ʻulungaanga ko eni ʻa e kau tangata, nau fiemaʻu ʻe nautolu ʻa e kau tangata hangē he fiemaʻu ko ē ʻa e tangata ki he fefine. Ko e meʻa naʻe hoko, Sēnesi vahe 19 veesi 5, haʻu e kau tangata e kolo ko Sōtoma, nau pehē, ko fē ongo tangata ko ē naʻe ʻomi kiate koe he pō ni, naʻa nau lea kia Lote. ʻOmi kinaua ki tuʻa kiate kimautolu ke mau ʻilo ʻa kinaua. ʻA ia ʻoku ou ongoʻi ko e faʻahinga fakakaukau ia ʻoku nofo he kau fakaleiti ʻo e ʻaho ni, ʻo onopooni. ʻOku ʻikai ke fuʻu ongoʻi au naʻe pehē e kau fakaleiti ʻo kuohili, heiʻilo. Ka ʻoku ou tui ko e onopooni ʻoku toe lahi ange. Kapau naʻe pehē kuohili, ʻoku toe lahi ange. Pea ʻoku hangē ia kuo ʻalu ia ke hangē ia kuo anga fakafonua ʻaki ʻe kitautolu kotoa pē e fakakaukau ko ia. Ko e fakaleiti ia ʻoku ne fiemaʻu ia ha tangata. Hangē ko e faʻahinga fakakaukau fakasōtoma ʻa ē. ʻA ia ko e lau, totonu ke tau lau ko e fakakaukau fakasōtoma ia. Ko e tangata, ne fiemaʻu ʻe ia ʻa e tangata. Hangē ko e fiemaʻu ʻa e tangata ki he fefine. Manatuʻi foki ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ko ē ʻa Paula ʻi Loma vahe ʻuluaki, ʻoku ʻikai ke fakaenatula ia. Kuo liʻaki e ngaahi meʻa fakaenatula, naʻe ngaohi kitautolu ʻe he ʻOtua fakaenatula, ko e tangata ki he fefine ʻe taha, ke na nofo mali, ʻo toe kau ai ha taha. ʻO ne hū mai ko ē fakasōtoma leva ia, fiemaʻu he fefine, fefine, fiemaʻu he tangata, e tangata. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku pehē ʻe Paula, fepaki ia mo e natula. ʻA ia, ko e fakaʻilonga ia kuo hanga he ʻOtua ʻo liʻaki atu e kakai, ke fai e meʻa ʻoku nau loto ki ai, koeʻuhi ka ne hanga fakamaau kinautolu, pea ʻoku talamai ʻoku faʻa maʻu pē mo honau tautea ʻi honau sio nautolu. Kae kehe, ko e faingamālie eni ke tau fakamanatu ai pē ʻa e fakasōtoma ʻi he Tohi Tapu. Levitiko vahe 18 veesi 22, ʻoua naʻa ke mohe mo ha tangata ʻo hangē ko e mohe mo e fefine, ko e meʻa fakalielia. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau lau ki ai. Fakakaukau fakasōtoma foki ia. Kau tangata, nau fiemaʻu ʻe nautolu ha kau tangata kehe ke fai e meʻa ʻa e ouau ko ē, ko e ouau ē naʻe hanga he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi ki he tangata mo e fefine ʻi he nofo mali. Levitiko vahe 20 veesi 13, kapau ʻe mohe ha tangata mo ha tangata, ʻo hangē ko ʻene mohe mo e fefine, kuo na fai fakalielia fakatouʻosi pē, ʻe tāmateʻi moʻoni ʻa kinaua, ʻe ʻiate kinaua honau toutouʻosi. Sai, ko e ʻaho ni ʻoku ʻikai ke tautea mate, ka ʻoku tautea mate he ʻOtua e meʻa. Manatuʻi ko e angahala kotoa pē ʻoku tautea mate. Te tau mate kotoa pē koeʻuhi ko e angahala. He ko e meʻa naʻe tala ko ē ʻi ʻĪteni. Ko e ʻaho ko ē te ke kai ai ʻa e ʻakau ʻo e ʻilo e lelei mo e kovi, te ke mate. ʻOku tautea mate e angahala kotoa pē. Pea ko e meʻa kuo pau ke mate ʻa e tangata kotoa pē mo kitautolu. Naʻe haʻu ʻa Sīsū Kalaisi naʻe ʻikai ke haʻane angahala, ka naʻe ʻatu ʻetau ngaahi angahala ʻo hilifaki kiate ia ko ē naʻe ʻikai haʻane angahala, koeʻuhi ke ne fua ʻetau ngaahi angahala, ʻo ne ʻave ʻetau mate mo ʻetau malaʻia. ʻA e meʻa ko ē naʻe totonu ke tau maʻu. Ko hono ʻuhinga ia ko kitautolu ko e Kalisitiane, ʻio, ʻi ai pē haʻate mate, ʻi ai pē haʻate ke mate ai. Ka ʻoku ʻikai ke tau toe fou kitautolu ia he ngaahi mamahi mo e fakamalaʻia ko ē mate, ʻa ia kuo toʻo ia ʻe Kalaisi. Kia kitautolu ko ē kuo falala kia Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke uki kimoutolu kau fakaleiti, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku fanongo mai ki he polokalama ko eni, ke hiki ʻetau falala ʻatautolu mei he ngaahi meʻa ʻa māmani. He ʻoku ou tui ko e ngaahi meʻa ʻa māmani ʻoku tau sio tautolu ʻoku fai he kakai kotoa pē, ngaahi meʻa ko ē ʻoku hangē pē ko e meʻa ʻoku fai he kakai kotoa pē, tau pehē pē tautolu ʻoku nōmolo pē ia. Tau kuo ʻoku pē ia. ʻOku ʻalu pē ke pehē mo e anga fakafafine, koeʻuhi ko e tokolahi ko ē kau fakafafine, pea hangē kiate kitautolu ʻalu pē ke nōmolo. ʻOua ʻai ke pehē. Hiki koe kia Sīsū Kalaisi. He ko e ʻuhinga hoʻo ʻalu ʻa koe ʻo fakafafine, he ʻoku ʻi ai e fuʻu teleʻa ia ʻi ho loto. Pea ʻoku ke hanga ʻe koe ʻo ʻai e ʻulungaanga fakafafine, ke ne hanga ke ʻomai ke ne hanga tāpuni e fuʻu teleʻa ko ē, kae ʻikai ke lava ia ai. Ko e fuʻu teleʻa ko ē ʻi hotau loto, naʻe ʻuhinga pē ke tāpuni ʻaki e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e nofoʻanga ia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe, tautea mate e fakasōtoma ʻi he Tohi Tapu. Pea ko hono ʻuhinga atu eni ke tau fakatokanga he naʻe iku fakaʻauha ai ʻa e kolo hangē ko e meʻa naʻa tau lave ki ai he kamata. Talamai 2 Pita vahe 2 kiate kitautolu veesi 6. Naʻe hanga he ʻOtua ʻo tutu ke efu ʻa e ongo kolo ko Sōtoma mo Komola, mo ne fakamaau ke nofo ko e koto lusa, ʻo ne tuku ai ha taipe ki he kau fakaʻotuamate ʻo e ʻamui. ʻA ia, manatuʻi fakatokanga mai kitautolu, tau lea ki he kau fakaleiti, ka ko e fakaʻotuamate. ʻA ia ko e ʻuhinga fakaʻotuamate, ko ʻetau moʻui ʻo hangē ʻoku ʻikai ke ha ʻOtua ia. ʻA ia ʻoku pehē ni foki e moʻui fakaʻotuamate ia. ʻA ia ʻoku tau fai pē tautolu, fai lelei pē tautolu ko e sio mai e kakai. ʻOku tau fai lelei pē kitautolu koeʻuhi koeʻuhi ʻoku tau ilifia. Ka ko ʻene ʻi ai pē ha faingamālie ke tau fai kovi ia ke maʻu haʻatau lelei. Ke tau fai kovi kitautolu. ʻA ia ko hono ʻuhinga e tupuʻanga ia ʻo e faitoʻo konatapu, mo e ngaahi meʻa ko ē koeʻuhi ʻoku tau fai kovi kitautolu, mole mei he tangata ia ʻa e ʻapasia ki he ʻOtua ko ē te tau tuʻu ʻi hono ʻao ke ne fakamāua kitautolu kotoa pē. ʻA ia, talamai, ko e fakataipe fakaʻotua, fakataipe ki he kau fakaʻotuamate kotoa pē. He ʻoku ou tui, ko e fakasōtoma, ko e fakaʻotuamate ia. Hangē ko ʻeku lau. Hangē ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻOtua naʻa ne fakatupu ko e tangata kita. Tokua te faʻiteliha pē kita ia, pe te te fili ko e fefine kita, pe te te ʻai kita ko ha meʻa kehe. Sio, ko e fakaʻotuamate. ʻA ia ʻoku fakatokanga fakataha pē kitautolu. He ko e meʻa ʻoku tau kau kotoa pē ki ai, ʻa e fakaʻotuamate. ʻA e moʻui ʻo hangē tofu pē mate ʻOtua ē, ʻoku ʻikai ke ha ʻOtua ē. ʻA ia, tau lau pē tautolu, hoko pē tautolu ʻo ʻomai ke lotu. Tau ʻomai pē tautolu lotu he Sāpate. Ka ʻoku ʻikai ke tau falala kitautolu ki he ʻOtua te ne fai ʻetau tauhi. Tau falala kitautolu ki heʻetau ngāue, tau falala kitautolu ki heʻetau kiʻi ngoue, tau falala kitautolu ki heʻetau ngaahi fāmili muli. Sio, ʻoku ʻikai ke tau ongoʻi tautolu ia kapau te tau hala ha sēniti, pea tau kole ki he ʻOtua. Ka tau ongoʻi tautolu tau hala ha sēniti, te ʻalu pē ʻo ngāue, pe ko e kole ʻa e fāmili muli, ngaahi meʻa pehē. ʻA ia, ʻoku ou fakaʻamu, ko e ʻuhinga ke taʻofi ai siʻomu kole mai kiate kimautolu ko eni muli ni. Ka Fakafiefia pē ia, ʻoku ʻi ai pē siʻi ngaahi meʻa ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ke mau tokoni ʻaki kiate kimoutolu. Ka ko e ʻuhinga pē ko ē ki he fakakaukau ko ē ʻo e fakaʻotuamate, ke fakatokanga kotoa pē kitautolu ki ai, fakataha mo e fakafafine, mo e fakaleiti. Naʻe fakahaofi ʻa Lote mei Sōtoma. Fanongo ko e talanoa eni ko ē ʻa Pita, ki he ʻuhinga naʻe fakahaofi ʻa Lote. Naʻe hamusi ʻa Lote māʻoniʻoni, ʻa ia kuo ne mafasia ʻi he tōʻonga ʻa e kau malaki lao na. ʻA ia, ko e meʻa naʻe hoko ko ē, ko e fakasōtoma, ko e malaki ʻo e lao ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ko e lao ʻa e ʻOtua, mei he tuʻutuʻuni tangata mo e fefine. Kau tangata, ko nautolu ē, ko honau fatongia ē, te nau hoko nautolu ko e ngaahi husepāniti. Kau fefine, te nau hoko kinautolu ko e ngaahi uaifi. Sio, ʻoku malaki ʻe tautolu e lao ko ia ʻo tau pehē ʻikai. Ko e pē meʻa ia ko e tangata mo e tangata, fefine mo e fefine. Sio, ko e malaki lao. ʻA ia, naʻe mafasia ʻa e loto ʻo Lote māʻoniʻoni ʻi he malaki lao. Kae kehe, ko e ʻuhinga pē polokalama ko eni. Fakamolemole ko e ʻuhinga ko ē pehē kuo te haohaoa pe kuo te māʻoniʻoni. Mole ke mamaʻo. Ka ko e ʻuhinga pē ko e tuʻu e lao mo e poupou kiate kitautolu kotoa pē. Ke ʻoua naʻa tau ʻalu ke tau aʻu ʻo tuʻu ki he tuʻunga tokua kuo kātoangaʻi fakafonua ʻa e faʻahinga tōʻonga moʻui ko eni ʻo e fakaleiti mo e fakasōtoma. He ʻoku na ō ua fakataha pē ongo meʻa. ʻA e fakaleiti mo e fakasōtoma, pe ko e fakafafine mo e fakasōtoma, ʻi hotau fonua, ʻi he tuʻunga ko ia he taimi ni, ʻa e foʻi talanoa ni, he tuʻunga ko ia he taimi ni. Kae kehe, tau hoko atu he 2 Pita vahe 2, pea pehē leva e talanoa. Mafasia hono loto he tōʻonga kau malaki lao na, ʻa ia naʻa nau moʻui ʻaki ʻa e pauʻu fakalielia. He ko siʻi māʻoniʻoni ko ia, ʻa ia ko e ʻuhinga eni kia Lote. Ko e meʻa ʻi heʻene nofo ʻi honau lotolotonga ʻo sio mo fanongo ki heʻenau meʻa, naʻa ne fakahohaʻa tuʻu hono laumālie māʻoniʻoni ʻi he ʻaho kotoa pē ʻaki ʻenau ngaahi ngāue maumau lao. Pea tā ʻoku poto pē ʻa e ʻEiki ke hamusi ʻa e kakai loto moʻoni mei he ʻahiʻahi, pea ke tauhi tautea ʻa e kau fai taʻetotonu ʻo aʻu ki he fakamaau, kae ʻumaʻā ʻa kinautolu ʻoku muimui ki he kakano, nau fou ʻi he holi fakamousaʻa kita. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē tau. Mahino pē kiate au ko e kau faifekau ko ē naʻa nau poupou he fakasōtoma ʻi he siasi ʻi he ʻaho ni. Te nau lau ʻe nautolu e ngaahi polokalama pehē ni ko e taʻeʻofa. Tokua ʻoku taʻeʻofa ki he kau fakaleiti mo e kau fakasōtoma, pe ko e taʻetokaʻi. Tokua ʻoku taʻetokaʻi kinautolu, hangē ʻoku tau teketekeʻi kinautolu ki he margin, pe ko e tapaʻi laine, pe ko e ngaahi feituʻu ʻoku taʻemahuʻinga, mole ke mamaʻo. Ko e ʻuhinga pē polokalama ko eni. Polokalama ko eni ʻoku fai ʻi he ʻofa ki hotau fonua, ke fakahaofi kitautolu mei he nunuʻa kovi. ʻA ia ko ē te tau aʻusia, ʻo kapau ʻe aʻu ki he tuʻunga ʻoku tau kuo hoko e fonua, kuo kāsia e fonua ʻe he faʻahinga fakakaukau ko eni ʻa e fiemaʻu ʻe he tangata, ʻe he tangata ʻe taha ke fakaai e ngaahi meʻa ko ē, ko e meʻa naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakanaunau kitautolu, ke fakaai ʻe he fefine ki he tangata, mo e tangata ki he fefine. ʻA ia, ko e toe mahino pē ʻoku talanoa ki ai. Kae kehe, ʻoku taau mo kitautolu ke ne fakahohaʻa tuʻu hotau laumālie ʻaho kotoa pē, heʻetau sio ki he ngaahi ngāue maumau lao. Kae kehe, pau ko ē ke, ʻoku ou tui ko e palopalema lahi pē he fakafafine. Ko e meʻa fakafafine ia, koeʻuhi ko e foʻi angahala ia ʻoku tau kātoangaʻi ʻe tautolu. Sio, ʻa ia ko hono moʻoni foki, ʻoku tali foki he loto siasi. Pea ʻoku haʻu ai pē ki he, ʻoku hanga he meʻa ko ia, hanga he, hono tali ko ē he, ʻe he lotu ia ʻo ʻomai, hangē leva ia ko ha foʻi ʻulungaanga lelei pē ia. Ka ʻoku ʻikai ke u tui ʻoku totonu ke pehē, ko e fakaʻotuamate, ko hono fakahingoa totonu ia ʻe he Tohi Tapu, ʻa e fakafafine, pea mo e fakasōtoma. ʻA ia, fakamolemole pē, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai pē siʻi niʻihi ʻoku fakafafine, ka ʻoku ʻikai ke nau fai nautolu e fakasōtoma, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai siʻi ngaahi kāinga ʻoku pehē. Ka ʻoku ou fakapapālangi au kiate kimoutolu. ʻOku ou lea ko eni ki he kakai ko ē ʻoku nau ʻai ʻo ō ua fakataha e ongo meʻa. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ʻenau fakafafine, koeʻuhi ʻoku nau fiemaʻu ʻe nautolu ha tangata ke fakaai ʻa e fiemaʻu ko ē, ʻa ia naʻe ʻuhinga e ʻOtua ia ke fai mei, ke maʻu mei ha fefine ki he tangata. ʻA ia, ʻoku totonu pē ke hohaʻa tuʻu hotau laumālie māʻoniʻoni ʻi he ngaahi meʻa pē, ʻoku ʻikai ngata pē hē, ka ko e ngaahi maumau lao kehekehe he fonua. Hangē ko e faitoʻo konatapu, ʻū sino faitoʻo konatapu hotau fonua, ko e pē ʻoku lahi e manumanu ʻi hotau fonua. Pea tā ʻoku, sio ki he, ko e meʻa ʻoku totonu ke tau tui ki ai kitautolu ko eni ʻoku tau lotu ki he ʻEiki. ʻOku poto pē ʻEiki, ʻoku ne malava ke fakahaofi hono kakai mei he faʻahinga ʻulungaanga ko ē, ʻa e faʻahinga, kinautolu muimui ki he kakano pea nau fou ʻi he holi, ʻoku ne fakamousaʻa kita. Sio ko e faʻahinga meʻa ʻoku fai ko ē, ko e holi ke fakamousaʻa kita. ʻA ia ko e fakamousaʻa foki, ko e fakakaukau, ko e holi ʻa e tangata ki he tangata, mo e holi ʻa e fefine ki he fefine, ke fakaai ʻa e ngaahi meʻa, ko e ngaahi nāunau ia naʻe fakanatula pē ia ko e tangata ki he fefine mo e fefine ki he tangata. Ko ia, pea ʻoku fakatokanga leva kitautolu ai, ko e ʻuhinga ʻeku lea ki hotau fonua. Fakatokanga kitautolu, ʻoku ou fakaʻamu kimoutolu kau fakasōtoma, mou tafoki kimoutolu mei he ʻulungaanga ko ē. ʻOku sai pē hoʻo fakafafine ʻau kae ʻoua te ke ʻai ko hoʻo fakafafine ko hoʻo holi ʻa koe ki ha tangata. See? Ko fakaʻamu ia ke mou fakatomala kapau ko e meʻa ʻoku ke fakafafine ai, ko e ʻuhi ke ʻai koe ke tuʻu ʻo holi koe, ke ʻai koe ko e fefine koe ke holi ki ha tangata. ʻOua. Tafoki mei ai. Ko e ʻuhi ko e fakaʻotuamate ko ia, ko e meʻa naʻe fakaʻauha ʻe he ʻOtua Sōtoma mo Komola ke fakatokanga koe mo kitautolu kotoa. He mou sio ko e meʻa, ʻe uesia kotoa pē kitautolu he ʻū meʻa ko eni. Ko koe pē ʻe uesia. He ʻuhi ka hoko ha faingataʻa, te tau uesia kātoa e fonua. Hangē pē ko Sōtoma mo Komola. Mou sio, ʻoku manatuʻi pē ko Sōtoma mo Komola, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha māʻoniʻoni, naʻe ʻeke ʻe ʻĒpalahame ki he ʻOtua. Kapau ʻe kau māʻoniʻoni ʻe toko 50 te ke fakaʻauha? Talaange ʻe he ʻOtua, ʻikai. ʻAlu hifo ki he toko 10, ʻikai pē ke maʻu ha toko 10 māʻoniʻoni ia he kolo. Ko e lea ko eni, ko e lea ia mei he tafaʻaki ko ia. Siʻi kau māʻoniʻoni, fakamāʻoniʻoniʻi kimautolu he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ha māʻoniʻoni ʻiate au ka ko e māʻoniʻoniʻanga ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻeku lea, ke haofaki koe ko ē ke fakafafine, koeʻuhi ko hoʻo fakaʻamu ke fakasōtoma. Ko hoʻo fai ʻa hoʻo fakafafine, hoʻo fakakaukau fakasōtoma. ʻOua. Tafoki koe ki he ʻEiki ke ʻikai. Koeʻuhi he ʻikai ke lelei ia kiate koe fakakaukau, taʻu ʻe 10, taʻu ʻe 20, taʻu ʻe 30, fēfē taimi te ke motuʻa hifo ai. Meʻa ni te ke kei fakafafine pē, koeʻuhi he fuʻu mahino ʻaupito hoʻo motuʻa hifo ʻa koe ko e tangata koe ia. Ka ʻoku ou fakaʻamu kia koe ke ke ʻai pē ʻe koe meʻa moʻoni kiate koe ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku fakatokanga kotoa pē kitautolu. He ko e fakasōtoma, ko e ʻulungaanga ko Sōtoma mo Komola, ʻoku fakatokanga kitautolu he toenga e Tohi Tapu, ko ʻIsikeli vahe 16, veesi 55, ko e fakatokanga ia ko e taʻetalitali lelei ʻo e kakai muli ko ē ʻoku haʻu ki hotau fonua, pea ʻoku ou tui ʻoku totonu pē ke fakatokanga kitautolu hangē ko siʻi kau Siaina ʻoku nau ō mai ʻo nofoʻi hotau fonua, moʻoni, nau siʻi ō mai nautolu ʻo kapu ʻetau pisinisi. Pea naʻa ku sio ki ai, naʻa ku fanongo ki he siʻi lāunga mai e tangata naʻe ʻi ai ʻene faama foʻi moa. Tui pē ʻoku totonu pē ke ʻi ai ha tokanga ʻa e puleʻanga ke fakangatangata. Ka mahalo foki ʻoku hanga ʻe he kau Siaina ʻo totongi pe ko hai fai tuʻutuʻuni, ʻange haʻane kiʻi koloa ʻana ia, pea ne hanga ʻo tukuange e meʻa, ʻo siʻi uesia ai e siʻi faama foʻi moa ʻa e tangata ko eni, pea naʻe siʻi lava ʻene akoʻi ʻene kiʻi fānau. ʻOku ʻi ai pē totonu ke tau tokanga ki he meʻa pehē ʻa e fonua. Ka ko ʻeku fakaʻamu ke ʻoua te tau taʻeʻofa ki he kau muli, nau siʻi ō mai ʻo nofo ʻi hotau fonua. Tau ʻofa kia kinautolu. Pea ko hono moʻoni ia, neongo tau lotu maʻanautolu. Tau lotu maʻa e siʻi kau Siaina ko ē ʻoku nau nofo hotau fonua. Ke liliu he, ke nau haʻu ʻo tui ʻOtua, ʻoku nau ō mai ʻo nofo hotau lotolotonga. Ka ko e ʻuhinga hono ʻomai nautolu ʻe he ʻOtua ki hotau lotolotonga, ke nau ō mai ʻo sio he fonua tui ʻOtua ko Tonga. Pea telia naʻa lava ke nau foki ai mo e tui ʻOtua ki honau fonua. Kae kehe, ko ʻAisea vahe 1 veesi 9 ki he 10, ʻoku talamai ʻe ʻAisea, ka ne taʻeʻoua ʻe fakatoe mai ʻe Sihova Sāpaoti hatau kiʻi toenga seuke, pehē kuo tau hangē ko Sōtoma, kuo tau tatau mo Komola. Fanongo mai ki he folofola ʻa Sihova, houʻeiki fakasōtoma. Fokotuʻu telinga mai ki he lao ʻa hotau ʻOtua, ʻa e kakai fakakomola. Folofola tonu hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻAi, mahino pē kiate kitautolu ko e fakasōtoma, ko e fakakomola, ko e taʻefiefanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻAi, ʻoku ne talamai, fanongo mai ki he folofola ʻa Sihova, ʻa e houʻeiki fakasōtoma. Fokotuʻu telinga mai ki he lao ʻa hotau, ʻai, malaki lao, liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku tau sio ko ē ki ai he ʻaho ni, hono tali fakasōtoma, mo e ngaahi ʻulungaanga taʻefakatohitapu ʻi hotau fonua mo hotau siasi. Pea ʻoku tangi hotau loto ai. Tau mamahi. Ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻilo ko e meʻa fakatokanga, sio, ko e meʻa leva ʻoku hoko. Koeʻuhi ko e taʻefiefanongo ko ē ʻa hotau kakai, mo e kakai ʻIsileli ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. So ʻoku lau leva ʻe he ʻOtua, ʻAisea vahe 1 pea te ke toki lau veesi 13, 14. ʻA e ʻOtua lau ko e ngaahi fakalahi feilaulau ko ē ʻoku nau fai, mo ʻenau toutou hā ko ē he ʻao ʻo e ʻOtua he ngaahi fatongia fakalotu, konifelenisi mo e hā fua e ngaahi meʻa, mo e tauhi e ngaahi kātoanga fakalotu. ʻOku fehiʻa e ʻOtua ki he ngaahi meʻa ko ia. Koeʻuhi ko e ō ʻa e kovi mo e siasi. ʻOku ʻikai ke liliu ʻetau moʻui. Koeʻuhi ko e taʻefiefanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku tau talangataʻa kitautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua. Neongo ʻoku tau lau pē kitautolu ko e ngaahi fatongia fakalotu nai ʻoku tau fai. ʻA ʻetau talangataʻa ki he ʻOtua, hangē ko e meʻa ko eni ʻoku tau fakalea ki ai, malanga ʻa e kau fefine mo e ngaahi meʻa ko ia. Ko e fakaʻamu ke fakafoki hotau fonua mei he fakasōtoma mo e fakakomola, ʻa e taʻefiefanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko e ʻuhinga ia. He ʻoku hoko e lotu ia ko e kavenga ki he ʻOtua. Talamai ʻe he ʻOtua veesi 14 ko ē ʻAisea vahe 1. Hoko ia ko e kavenga ki he ʻOtua, fiu e ʻOtua hono fafa. Sio, ʻa ia, tau lea ki he fakafafine mo e fakaleiti mo e nao fakataha mo e fakasōtoma. Ka ʻoku ʻomai kiate kitautolu e kau lotu ke tau fanongo muʻa kitautolu. Ko e ʻuhinga ʻenau fai pehē ʻa e fakasōtoma ko e taʻe fie fanongo ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Ka tau fanongo tautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua. Meʻa pē ke tau moʻui fakaʻaho, ke sivi ʻaki ʻetau moʻui fakaʻaho ʻetau lea. Tau kei manako pē ki he lea loi, lea kovi, fēfē ʻetau ʻita, naʻa tau ʻita ʻo ke poʻuli, tau kei ʻita pē, talamai ke ʻoua ʻe tō e laʻā, tau ʻita. Fēfē anga ʻetau tauhi hotau kiʻi fāmili, ngaahi husepāniti, ke mou ʻofa ki homou ngaahi uaifi. Sio, he ko e meʻa ʻoku talamai ʻe he folofola, ko tautolu tau ʻofa, fakamolemole ki hotau ngaahi uaifi, ngaahi uaifi. ʻOua te ke feinga koe ke malangaʻi ho mali. Talamai ʻe Pita, fai lelei pē koe pea ke lotu maʻana. Kapau ʻoku taʻe lotu, naʻa lava ke liliu ai ʻene moʻui. Sio, tau fakatokanga fakataha pē kitautolu, ʻa e fakafafine mo e fakasōtoma, mo ʻetau fakasōtoma kitautolu kakai lotu, ʻi heʻetau taʻe fie fakaongo ki he leʻo ʻo hotau ʻOtua. ʻEiki, tokoni mai. Huafa Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.